Eemoleg Luxus an Designer-Plättecher beim Rinnen zu Klierf. Kommt laanscht an de Showroom, rinnen-clervaux.com. Och Sonndes nomëttes op. E schéine gudden Owend am Journal haut mat dësen Haaptiwwerschrëften, EU-Sommet zu Bréissel, Nieft dem Krich an der Ukrain suergen de Verbuet vum Verbrennermotor an den Ëmgang mat der Atomenergie fir Diskussiounen. Grousse Streikdag a Frankräich, D'Police geet vun 800.000 Demonstranten aus, déi wëlle stuer bleiwen, bis de Macron nogëtt. An zu Lëtzebuerg soll en neien, séchere Cloud-Service entstoen, mat enger Presenz vu Google hei am Land. Invité um Plateau ass de Generaldirekter vu LuxConnect, Paul Konsbrück. Zu Bréissel sinn déi 27 Staats a Regierungscheffen vun der Europäescher Unioun fir hiren traditionelle Fréijoerssommet beieneen. D'Agenda ass déi Kéier besonnesch gutt gefëllt. Natierlech geet et ëm déi russesch Invasioun vun der Ukrain. Dobäi kommen awer d'Migratioun, Wirtschaftsfroen an d'Energietransitioun, déi fir ganz vill Diskussioune suergt. De Moien stung awer virop d'Visitt vum Generalsekretär vun de Vereenten Natiounen um Programm. Jo, an do, Jeannot, ass et ëm de Klimaschutz an natierlech ëm de Krich an der Ukrain gaang. Gudden Owend. Déi Vereent Natiounen hu bis elo am Kontext vun der russescher Invasioun an der Ukrain éischter kleng Bréidercher gebak. Engersäits well de Weltsécherheetsrot blockéiert ass duerch d'Vetorecht vu Russland an och vu China. Anerersäits huet d'UNO hir Roll gespillt, wéi et drëms gaangen ass, datt weider Kären aus der Ukrain kënnen exportéiert ginn. D'Vollversammlung huet och de Krich majoritairement ganz kloer condamnéiert. Mee dat, wat bis elo feelt, dat ass eng kloer, eng staark Friddensinitiativ, déi vun der UNO ausgeet. Humanitär Hëllef, Wirtschaftshëllef, militäresch Hëllef, haut gouf offiziell decidéiert, datt d'EU eng Millioun Schëss wäert liwweren. Also dat sinn Artillerieschëss fir a Kanounen. An dat, wat awer dem Lëtzebuerger Premier feelt, dat ass einfach D'Initiativ fir Fridden, hien huet de Mëtte gesot, de Mënscheliewe sinn einfach net z'ersetzen an dofir brauch een déi Initiativ. Mee mäi Wonsch als klenge Lëtzebuerger Premier wier, datt eng Kéier en amerikanesche President mat engem chinesesche President sech zesummen un den Dësch giffe sëtzen, fir gemeinsam e Projet ze maachen. Well wann déi zwee zesummen eppes giffe maachen, sinn ech iwwerzeegt, datt d'Ukrain, d'Russen an déi aner alleguerten, d'Chinesen, dat vun hinne kënnt, géifen och akzeptéieren. Dat heescht, et wier vläicht Zäit, datt och eng Kéier déi zwee grouss Supermuechte sech géifen zesummesëtzen, fir konkret weiderzekommen. Mee hätt déi dunn Initiativ net solle vun der UNO scho laang kommen? Mee dat schwätzen ech elo dobannen. Ech kann, ech soen Iech elo scho, wat ech awer Loscht hunn och ze froen, ob dat net eng Méiglechkeet wier, fir do als UNO ze drécken, fir datt zwee Länner, déi awer eng Weltmuecht sinn an och Responsabilitéiten hunn, esou eng Initiativ kéinte starten. Jo, déi 27 zéien, wat de Krich an der Ukrain ugeet, zanter iwwer engem Joer un engem Strang. Dofir gëtt et awer Sträit op enger anerer Front, an zwar bei der Energietransitioun, méi prezis beim Verbuet vum Verbrennermotor a beim Ëmgang mat der Atomenergie. Jo, Jeannot, wéi hefteg gëtt dat dann? Béid Punkte stinn net offiziell op der Agenda, si suergen awer ganz kloer fir Spannungen. D'Decisioun, datt no 2035 de Verbrennermotor net méi däerf an der EU verkaf ginn, ass u sech gefall. Si gëtt awer elo duerch de Veto vun Däitschland nees a Fro gestallt. An Däitschland sinn et innepolitesch Beweegungen, eigentlech e Sträit an der Koalitioun, deen dozou gefouert huet. Den däitsche Bundeskanzler Olaf Scholz koum haut hei zu Bréissel un an huet gesot, hien hätt en Deal fonnt mat der Kommissioun, datt déi genannten E-Fuels nach no 2035 kënnte weiderverkaf ginn. D'Kommissioun huet dat am Laf vum Nomëtteg awer schonn nees dementéiert. An dann op der anerer Säit ass et Frankräich, wat och fir Diskussioune suergt. An do geet et ëm d'Atomenergie, déi den Emmanuel Macron onbedéngt wëll als gréng verkafen, well et keen CO2-Ausstouss gouf. Do stéisst en op heftege Widderstand, virop bei zwee Staaten, an dat sinn Éisträich an och Lëtzebuerg, wou de Premier. d'Positioun vun onsem Land nach emol kloer duergestallt huet. Steet net op der Dagesuerdnung an soll och net op d'Dagesuerdnung kommen. Dat wäert op jidde Fall dat sinn, wat ech wäert verteidegen. Ech hunn, et ass jo net nei, ech ginn haut zitéiert, wéi wann ech do grouss Téin, et ass net nei, datt Lëtzebuerg fënnt, datt weder nohalteg nach sécher nach bëlleg nach rapid ass. Eng Atomzentral bauen dauert Joren. Mir hu gesi mat Fukushima, gesinn mat Tschernobyl, datt wann et net geet, déck Problemer mat sech bréngen. A mir gesinn, datt mer mam Offall nach ëmmer Problemer hunn. Dat heescht, et soll kee mer soen, et wier rapid, et wier bëlleg, et wier ëmweltfrëndlech an et wier sécher. De Contraire kenne mer, dat steet fest. Et huet een et haut gesinn, sou staark déi 27 zesummenhalen, geet et drëms, fir weider Drock op Russland am Kader vum Krich géint d'Ukrain opzebauen. Esou driften se awer ausenaner, wann national Interesse an d'Spill kommen. An et dierft ee gespaant sinn, wéi déi Nuecht hei op en Enn geet. Souwäit vu Bréissel, zréck op Lëtzebuerg. Merci Jeannot fir all dës Explikatiounen. Zanter leschter Woch ass kloer, zu Biissen wäert esou séier kee groussen Datazenter vu Google opgoen. De Premier hat jo no senger Wirtschaftsmissioun a Kalifornien annoncéiert, datt de Projet aktuell keng Prioritéit méi bei Google hätt. Gläichzäiteg awer koum d'Nouvelle vun engem neie Service am Beräich vun der Datesécherheet, deen et esou nach net an Europa gëtt. D'Danièle Goergen resuméiert, wat bis elo gewosst ass. Lëtzebuerg soll an Zukunft en neie Service fir Datesécherheet ubidden, eng sougenannten deconnectéiert souverän Cloud, banal erkläert eng Aart Safe fir Donnéeën. Well déi gëllt et ze schützen, zumools en vue vun der Cyberkriminalitéit, déi mat der Digitaliséierung och ëmmer méi heefeg gëtt. Entreprisen a staatlech Acteure sollen deemno wäertvoll Donnéeë kënne sécher zu Lëtzebuerg späicheren, erkläert de Premier Mëtt leschter Woch no senger Entrevue mat Google. Hei ass elo mol fir d'éischt d'Méiglechkeet, dass déi Donnéeën, déi wichteg sinn, och souverän an deem Land sinn. A mat duerch Google hu mer déi éischt Méiglechkeet, an dat ass den eenzegen, deen et och ubitt, wou et am Fong déconnectéiert ass. Dat heescht, et ass net eng Firma, déi selwer eng Hand mat driwwer huet. Dat heiten ass wierklech eng Lëtzebuerger Firma, wou dann och Donnéeë wäerte stockéiert sinn. Nach dës Joer soll de Cloud-Service starten. Google stellt dobäi d'Technologie zur Verfügung. Bedriwwe gëtt dat Ganzt herno awer vun der Lëtzebuerger Firma LuxConnect an Zesummenaarbecht mat der belscher Proximus. A punkto Google-Presenz zu Lëtzebuerg wier dat heiten allzäit en éischte Schratt. Och wann den Datenzenter zu Biissen elo wéinst den Energiepräisser an der geopolitescher Situatioun mol op Äis läit. Fir mech ass et hei elo mol schonn en éischte Schratt, dee elo näischt mam Datacenter ze dinn huet, mee vun enger Präsenz vu Google zu Lëtzebuerg, wat schonn eng éischt Etapp ass vun enger Bestätegung vun enger gudder oder soe mer alt enger enger Vertrauensrelatioun tëschent Lëtzebuerg an och enger grousser Firma wéi Google. Google wier dann och ënnert anerem bereet fir verschidde Moyenen zur Verfügung ze stellen an zu Lëtzebuerg eng Antenn opzemaachen, fir LuxConnect a Proximus kommerziell ze hëllefen. LuxConnect bedreift den Ament jo 4 Datazenteren op hiren zwee Siten zu Beetebuerg a Biissen. Vu wou aus deen neie Cloud-Service herno bedriwwe gëtt, wier awer nach net gewosst. An am Studio begréissen ech elo de Generaldirekter vu LuxConnect, de Paul Konsbrück. Gudden Owend. Gudden Owend. D'Technologie fir den neien Dateservice, dee kënnt vu Google. Dat ass awer elo eng amerikanesch Firma. Wéi kënnt Der da garantéieren, datt Google net awer kann do kucke goen, wat un Donnéeën gespäichert ass? Also déi Accorden, déi déi lescht Woch ënnerschriwwe gi sinn an den USA, a Kalifornien, sinn der am Fong geholl der zwee. Dat eent, dat ass en Accord, deen tëschent Proximus, engem belsche Grupp, wou de Staat d'ailleurs och majoritaire Actionnaire ass an der Belsch, a Google. Dat heescht, déi zwee hunn emol en Accord ënnerschriwwen, fir eeben deen neie Produit, deen Google do op de Marché bréngt, fir deen eebe kënnen an Europa, an der Belsch an zu Lëtzebuerg kënnen ze offréieren. A mir hunn dunn dorops hin mat Proximus als LuxConnect, eng Firma, déi och dem majoritär dem Staat gehéiert, hu mir mat Proximus eben en Accord gemaach, fir dann no dee Kontrakt, dee elo tëscht Google a Proximus besteet, fir deen dann ze transferéieren an dann dee Produit do vu Lëtzebuerg aus an enger neier Filial, déi mer dann mat Proximus zesumme wäerten op de Marché bréngen, eben dee Produit do, déi Solutiounen ze offréieren. Mee dat Google ebe keen Accès huet. Maja, absolut. An et ass ebe sou, an dat ass, vill Leit sinn doriwwer iwwerrascht, datt dat dann eben elo soll en europäesche Projet sinn mat enger Google-Technologie. An dat muss ee sech esou virstellen, dass et am Fong dräi Elementer hei sinn. Dat eent ass effektiv eng Basistechnologie, déi vu Google kënnt. Dat ass eng Cloud, wéi et wéi et se och schonn haut vu Google gëtt, mat ganz ville Servicer, déi schonn haut offréiert ginn, och an anere Cloud-Servicer vu Google. Mee dee Moment, wann déi Plattform bis bei eis am Datenzenter ass, an dat ass dat zweet Element, se wäert effektiv bei eis zu Lëtzebuerg an engem LuxConnect Datenzenter stoen. Dee Moment, wou se bis do ass a kann operéiert ginn, ass Google eraus. Dat heescht, se ass deconnectéiert a se gëtt dann ebe vun dem Drëtten, also vu Proximus operéiert. Dat heescht, et besteet keen direkte Lien méi ab deem Moment tëscht Google, engem groussen amerikanesche Betrib, an dem Utilisateur. Äre Partner ass déi belsch Proximus, Dir hutt et gesot. Firwat net d'Lëtzebuerger Post? Mä dat läit justement dodrunner, datt dat heiten eben e Projet ass, deen iwwer Lëtzebuerg erausgeet. Et ass e belsch-lëtzebuergesche Projet, deen och staark ënnerstëtzt gëtt vun deenen, vun deenen zwou Regierungen. An et ass eben och esou, datt mir zu Lëtzebuerg och a villen anere Beräicher d'Souveränitéit, ëm déi et jo hei och geet, net just op Lëtzebuerg konzentréiert gesinn, mee duerchaus eng grenziwwerschreidend Souveränitéit, fir ze soen eng europäesch Souveränitéit am Fong geholl gesinn. An hei schaffe mer mat engem Partner zesummen, deen eben an der Belsch ganz staark aktiv ass, soudass mer vu viran kënne vun engem grenziwwerschreidende Projet schwätzen. Et ass awer och esou, dass mir insistéiert hunn an eisen Négociatioune mat Proximus, dass dee Produit, wann en dann derno bis disponibel ass, och kann vun der Post a vun all deenen aneren zu Lëtzebuerg kann offréiert ginn. Dat heescht, et ass keng Exklusivitéit do. Wéi ass et elo mat Späicherkapazitéiten? Muss do hei am Land ausgebaut ginn? Nee, also et ass esou, datt mir fir den Ament, LuxConnect huet traditionell eng Philosophie gefouert, wou mer ëmmer vill méi Infrastrukturen am Fong geholl hunn, wéi déi, déi mer dee Moment brauchen, fir datt ee prett ass, fir nei Aktivitéiten op Lëtzebuerg kënne kuerzfristeg ze hunn. An hei ass esou eng nei Aktivitéit, eng Initiativ, wou mir déi bestehend Capacitéite vun der LuxConnect op deenen zwee Siten, mir sinn zu Biissen um Rouscht, nieft engem anere groussen Terrain, iwwer dee vill geschwat ginn ass an der Lescht, an zu Beetebuerg, an do hu mer genuch Plaz. Ginn et da scho Clienten, déi dësen neie Service notze wëllen? Also mir hunn, wat mer net gemaach hunn, mir hu lo net am Virfeld mat Clienten Kontrakter ënnerschriwwen, mir hunn awer eng breet Etüd gemaach, fir ze kucken, wat ass iwwerhaapt de Potentiel vun esou enger Solutioun zu Lëtzebuerg an och iwwer Lëtzebuerg eraus. An do Déi Retouren, déi mer opgrond vun där Analys, vun där Marchésanalyse, wann ee sou wëll, gemaach hunn, déi si ganz positiv. Also et gëtt ganz vill potentiell Clienten. Mir hu Gespréicher gefouert mat villen Entitéiten, wou am Moment d'Demande relativ grouss ass, fir méi Informatioun ze kréien. Wat kascht dat Ganzt elo? Wat ass den Invest, respektiv wat muss de Steierzueler hei bezuelen? Dat sinn zwou Froen. Wat de Produit kascht, dee Präis ass nach net finalement definéiert. Mee ech kann awer soen, dass et en deiere Produit ass. Hei ass wierklech e Premium-Produit, wou een ganz spezifesch Servicer kritt, wou een ebe ka sécher sinn, dass seng Donnéeën net iergendwou aneschters kënnen higoen, wéi bei sech selwer, respektiv bei eis am Datenzenter sinn. Dat ass natierlech méi deier wéi klassesch Cloud-Servicer. Wat den Invest betrëfft, nee, de Steierzueler muss hei net dofir bezuelen. Dat heescht och scho e bëssen eppes, dass et elo net iwwerdimensional deier ass, well mir, LuxConnect, kënnen zesumme mat Proximus, mee mir si majoritär an der neier Gesellschaft, A mir kënnen dat mat eisem eegene Kapital maachen. Mir sinn eng kommerziell Gesellschaft, déi, déi an hirem, an hire Revenuen ebe ganz normal privat kommerziell fonctionnéiert. A mir kënnen dat mat eise Fongen am Fong geholl finanzéieren. Lo soll Google jo eng éischt Presenz zu Lëtzebuerg kréien. Ass dat eng Bréifboîte, e Büro mat zwee Leit oder wéi gesäit dat aus? Jo, also et ass esou, datt jo d'lescht Woch annoncéiert ginn ass, datt Google elo keng Prioritéit méi am Datencenter-Beräich zu Lëtzebuerg huet, wat fir eis keng Iwwerraschung ass, muss ech ganz éierlech soen, well d'Energiepräisser, dat war am Fong geholl ëmmer e groussen Attraktivitéitspunkt vu Lëtzebuerg, well mer ganz attraktiv Stroumpräisser haten, notamment fir den Datencenterberäich. An dat ass einfach an der aktueller Situatioun net méi de Fall. Mee ass dee Projet dann elo gestuerwen? Dat ass eng Ausdrocksweis, déi benotzt ginn ass vun hinnen aus, datt et den Ament keng Prioritéit ass. An dat schéngt mer och richteg ze sinn. Wa sech déi Situatioun ännert a wa vläicht d'Energiepräisser erëm méi attraktiv géife ginn, da kann dat och erëm zrëckkommen. Mee zeréck bei déi Presenz vu Google, respektiv Google d'Presenz, ass dat méi wéi eng Bréifboîte? Dat ass méi wéi eng Bréifboîte, dat wësse mer. Mir hunn elo déi lescht Echangë gehat mat Google, suite vun der vun der Visitt a Kalifornien, déi vum Premier ugefouert gouf d'lescht Woch, a si schwätze vun, wann ech zitéieren, meaningful presence zu Lëtzebuerg. Bon, dat heescht nach ëmmer net, ob dat elo 55 oder 500 Leit sinn, mee wat awer ass, deen neie Produit, vun deem ech virdru geschwat hunn, si wëllen dee Produit ganz breet an Europa eben offréieren an iwwerhaapt am Cloud-Beräich méi grouss ginn an Europa. Hire Footprint ass do relativ kleng par rapport zu hire Konkurrenten a si hunn annoncéiert, dass se eben fir de Marché an Europa an natierlech och elo zu Lëtzebuerg kënnen ze begleeden an ze attackéieren am Cloud-Beräich vu Lëtzebuerg aus wäert geschéien. Also mir gi schonn dervun aus, datt do vill Leit oder Leit op Lëtzebuerg wäerte kommen an dat ass e ganz gutt, dat ass eng ganz gutt Nouvelle fir den De Premier seet jo och, et wär en éischte Schratt. Wat kéint dann e méiglechen zweete sinn? Mä dat ass eben ze kucken, wéi sech dann déi Produkter, déi si hunn, dann developpéieren. Mee si hunn aner Saachen annoncéiert, wéi notamment, datt se zu Lëtzebuerg e Cyber Security Center géife maachen. Se schwätze vu Kooperatiounen am Fuerschungsberäich, se schwätze vu Centres de compétences. Also si hu sech do fir hir Verhältnisser, muss ech soen, ganz wäit aus der Fënster geluecht. Ok. Paul Konsbrück, villmools Merci fir d'Explikatioun. Merci fir d'Invitatioun. An haut virun genee 175 Joer ass d'Lëtzebuerger Wort fir d'éischt erauskomm. Et ass schonns deemools drëms gaangen, fir gudde Journalismus ze maachen. An dat hätt sech och net geännert, seet den Invité vun der Redaktioun de Moien um Radio, de Chefredakter vum Wort, de Roland Arens. Wat elo d'Proximitéit vun der geschriwwener Press zu Parteien ugeet, wär d'Distanz vum Wort zu der csv haut kloer. Et hätt een eng kloer editorial Linn an déi wär politesch fräi an onofhängeg. Dat, wat fir mech bindend ass als Chefredakter, dat ass déi Ligne éditoriale, déi mir hunn. Ech mengen, an un déi halen ech mech an dat ass meng Aufgab, fir déi och, fir déi och ëmzesetzen. Dofir gesinn ech do elo, wat mech ubelaangt, keng Schwieregkeeten a mir kënnen haut als Redaktioun ganz fräi schaffen. Ech wëll drun erënneren, dass eisen neien Aktionär Mediahaus an der Belsch ganz, ganz grousse Wäert drop leet, op Qualitéitsjournalismus a virun allem Independent Journalism. An de ganzen Interview fannt der op rtl.lu an den Invité mei de Moien um Radio ass den Educatiounsminister Claude Meisch. Jo, fir d'zweet a just enger Woch gouf de Mëtteg d'Press bei CFL an d'Stad geruff, fir iwwer d'Situatioun op der Nordstreck z'informéieren. Nodeems d'lescht Woch bei Biedem eng Fielswand un d'Rutsche komm war, fueren de Moment jo guer keng Zich méi hanner Ettelbréck. Et ass schonns den zweeten Tëschefall, nodeems am August den Tunnel Schieburg an e Koup gefall war. A genee ëm deen ass et haut gaangen, Anne Wolff. Et wéilt een transparent sinn, huet et haut vun der Direktioun geheescht. An effektiv, d'versammelt Press krut e reegelrechte Crash-Cours an Tunnelstatik gebueden. 8 Etappe wiere virgesinn, fir den Tunnel Schieburg ze stabiliséieren, ma duerch en Imprévu wier een hannendra geroden. fir dann un déi nächst Etapp, a Richtung vun der nächster Etapp ze goen, fir déi Aarbechten do unzefänken, hu mer musse feststellen, dat war Mëtt Februar, hu mer musse feststellen, datt dat Gestengs awer nach net zolidd genuch war an datt mer hu mussen dunn zousätzlech Buerungen an zousätzlech Injektioune virgesinn, déi mer dunn ënnerholl a gemaach hunn. Amplaz 11 Buerunge fir ze stabiliséieren, wier een elo bei knapps 60. Dowéinst wier een aktuell bei der Etapp 2 vun 8, ma duerno soll et méi séier virugoen. Et hätt een awer aus der Affär Schieburg geléiert a géif an Zukunft viru Maintenance-Aarbechten nach besser kontrolléieren. D'Chantieren zu Biedem an am Tunnel hätten iwwerdeems näischt mateneen ze dinn. Wat béid Chantieren duerno kaschten, kéint een nach net soen. D'Ersatzbusser wiere sou gutt wéi méiglech op d'Zich ofgestëmmt. Den Horaire z'änneren, fir datt een duerch den Trafic zu Ettelbréck den Zuch fir an d'Stad net verpasst, wier net méiglech. Et ass natierlech esou, de Bus, dee mécht jo den Uschloss op déi zwou Säiten. Dat heescht, den Zuch kënnt vu Léck bis op Klierf an de Bus waart den Zuch of, dee vu Léck kënnt. Do huet en 10 Minutten Iwwergang an da fiert de Bus bis op Ettelbréck, do huet en enker 12 Minutten Iwwergang. Dat heescht, wann een elo de Bus géif éischter fuere loossen, da géif den éischten Uschloss net passe fir den Zuch, déi vu Léck a vun Ëlwe kommen, fir déi Leit matzehuelen. Och net soe konnt een, wéi laang et nach dauert. Déi Kommunikatioun kéim d'nächst Woch schrëftlech. Fir d'lescht stounge 6 bis 7 Wochen am Raum. Firwat ee mat der Pressekonferenz net nach eng Woch gewaart huet, konnt een eis haut net beäntwerten. Frankräich ass blockéiert. Am ganze Land manifestéiere Leit op de Stroosse géint déi ëmstridde Pensiounsreform, awer och géint hir Regierung a virun allem géint hire President. De Petz Bartz erkläert. Et geet ëm d'Pensiounsreform, mee et geet och ëm d'Arroganz vun der Muecht. D'Roserei entluet sech a Stroosseschluechte mat der Police a Stied uechter d'ganz Frankräich. Fluchhäfen a Schoule sinn ofgespaart, d'Hallschent vun de Schnellzich sinn ausgefall. D'Manéier vum Optriede vun hirem President packen d'Leit net méi. Je suis venu parce que euh, je suis contre cette réforme et là carrément je suis contre le fait que euh, la démocratie ne veut plus rien dire. Euh, le 49-3 à toutes les sauces, euh, enfin, on n'est pas représenté, donc il y en a marre. Am Elysée an am Matignon sinn d'Hoffnunge grouss, datt den Haass an d'Revolt sech leeën nom Dag vum Nationalstreik haut, mee dorop deit näischt hin. Déi Beweegung hei riskéiert méi grouss a méi generatiounsiwwergräifend ze ginn, wéi d'Gilets jaunes. On a une dérive illibérale, alors c'est pas la Pologne, c'est pas la Hongrie, mais on a quand même une dérive sur l'ensemble de ce qui structure le pacte républicain qui est extrêmement inquiétant aujourd'hui. Il faut que le président de la République, là il a bloqué le pays depuis des mois, faut qu'il arrête de l'embraser. C'est le président de la République qui tient l'allumette et qui allume des petits feux un peu partout, c'est totalement irresponsable. Il espérait juste que les gens rentrent euh, tranquillement chez eux, qu'il aille prendre le thé avec euh, le roi d'Angleterre et que les gens euh, allaient euh, se euh, tranquillement accepter un tel passage en force. Mais la réalité, c'est que en ignorant, en méprisant, en insultant euh, les Français, eh bien euh, finalement le peuple factieux il est aujourd'hui mobilisé en nombre dans la rue. Israel dann kënnt net zur Rou. Zanter Woche manifestéiert d'Vollek géint d'Pläng vun der Regierung, d'Justiz ze reforméieren. D'Land riskéiert vun der Demokratie an eng Diktatur ze rëtschen. Méi dozou an aner Noriichten aus dem Ausland elo am Resumé vum Petz Bartz. Et si Studenten an Akademiker, déi op d'Strooss ginn, déi d'Gefor gesinn, déi vun der rietsnationalistescher Regierung an hirer Majoritéit an der Knesset ausgeet. Awer net nëmmen. Et sinn Leit aus allen Alters a Bildungsklasse mëttlerweil. Haut gouf e Gesetz ratifizéiert, dat quasi keng Ëmstänn méi zouléisst, ënnert deenen e Premier nach misst zerécktrieden. Mam Netanjahu, deen den Ament selwer wéinst Korruptioun ugeklot ass, huet d'Vollek verstan, a wéi eng Richtung et soll goen. Mir kämpfen hei ëm onst Liewen, als jüddescht Vollek an engem Staat, dee mer zanter 75 Joer opgebaut hunn. Mir kämpfen, well mer spieren, wat am gaangen ass ze geschéien, a mir ginn auseneegerass. Mir riichten en Appell un d'Regierung, dat ze stoppen an onst jüddescht Ouschterfest an der Fräiheet feieren ze loossen. Of Passover of freedom together. D'Zuel vun den Euthanasien an Holland klëmmt. D'lescht Joer goufen et iwwer 4.100 Demanden fir den assistéierten Doud. 1.240 Persounen hire Wëlle gouf respektéiert, dat ass e Plus vun 11 Prozent zu 2021. Iwwer d'Hallschent vun de Leit hunn iwwer 70 Joer a 60 Prozent vun den Demandë goufe vu Frae gemaach. Zweedrëttel wore Kriibspatienten. Zu Gijón an Asturien am Norde vu Spuenien huet Arcelor-Mittal missen en Héichuewen ausschalten, nodeems et zu engem Brand koum am Stolwierk. Mataarbechter hätte kënne mat Zäit evakuéiert ginn an et wier kengem eppes geschitt. Mee de Materialschued wier héich. Den Héichuewen A vum Wierk wier net méi ze gebrauchen. Den Uewen wor eréischt zanter dem leschte Mount erëm um Fonctionnéieren. Am September d'lescht Joer gouf en erofgefuer wéinst der schlechter Konjunktur an den héijen Energiepräisser. Am Vëlossport geet da muer den E3-Präis mat Arrivée zu Harelbeke gefuer. Dës Course ass, duerch déi vill Koppen a Pavéen, eng Generalprouf fir den Tour des Flandres den nächste Weekend. An och fir d'Lëtzebuerger Coureuren geet elo eng wichteg Phas vun der Saison un. Tom Flammer. Zu 3 hätten d'Lëtzebuerger muer sollen um Depart sinn. De Bob Jungels ass awer nodeems hien no Paris-Nice krank gi war nach net fit a muss fir de Weekend passen. Den Alex Kirsch an de Kevin Geniets stinn awer muer zu Harelbeke um Depart. Den éischtgenannte wunnt an trainéiert zanter enger Zäit an Andorra an ass vun dësem Dënschdeg un mat der Ekipp an der Belsch, dat bis no Paris-Roubaix den 9 Abrëll. Jo, effektiv, et ass och bal net ze ieren, alleng do schonn, dowéinst schonn, datt mer all zweeten, drëtten Dag eng Course hunn. Mee et stäerkt och den Ekippegeescht, et verbréngt ee vill Zäit mateneen an et huet een natierlech och dann Zäit ze recuperéieren, Massage ze hunn, Osteopath ze hunn. Stuyven a Pedersen heeschen d'Leader vun der US-amerikanescher Ekipp. De Kirsch ass dee Coéquipier, deen am längsten an der Finall nach soll dobäi sinn. Jo, dat ass Maache mer esou an sech wéi d'lescht Joer. Mir hunn zwee Leaderen dobäi, de Mats, deen deen richteg gutt an d'Saison gestart ass an a mäi Rôle wäert dee selwechte bleiwen, si esou laang wéi méiglech ze ënnerstëtzen, eventuell selwer och eng Kaart auszespillen, obwuel dat elo muer wahrscheinlech manner wäert de Fall sinn. Déi Course gëtt awer fréi entscheet. Ähnlech gesäit et och beim Kevin Geniets aus. Bei Groupama FDJ setzt een op Küng, Madouas an de Lëtzebuerger. Den Interêt vun der Course ass grouss. Den Tadej Pogacar huet kierzlech decidéiert, dës nach en vue vum Tour des Flandres a säi Programm ze huelen. Hien trëfft muer op de Vainqueur vum leschte Joer, de Belsch Wout van Aert, an op den Hollänner Mathieu van der Poel. Fir Spannung ass gesuergt an op rtl verpasst dir näischt. Mir si muer vun hallwer 3 un live fir iech dobäi. Op alle Fall wéi ëmmer d'Daumen. Souwäit da fir de Journal. Bleift bei eis wéi gewinnt de Bléck op d'Wieder. Iech nach e ganz schéinen Owend an Äddi bis muer. Am Virfeld vum Tour des Flandres ginn an der Belsch e puer Hallefklassiker gefuer, déi fir Spannung suergen. Rtl ass fir iech live bei deene spektakuläerste Coursse mat dobäi a weist iech, wie fréi an der Saison gutt a Form ass. Lass geet et e Freideg mam E3-Präis. De Vëlosport, zesumme mat Miwwel Thill zu Housen a Miwwel Österreicher zu Maarnech. Ech sinn den Tim a Chef de Projet vun der Moderniséierung an dem Ausbau vun der Mierscher Gare. Säit 2019 baue mir hei un engem performanten Pôle d'échange, dee verschidde Verkéiersforme matenee verbënnt. An der Gare verlängeren a verbreede mir eis zwee Quaien, een dovunner ass am August 2022 a Betrib gaangen. Zousätzlech Weichen nërdlech a südlech vun der Gare ginn eis méi Flexibilitéit fir den Trafic an Iech als Client méi pünktlech Zich. Duerch d'Lifter an den neie Souterrain sinn eis Quaien ausserdeem barrierefräi accessibel a mat der moderner Busgare verbonnen. Och de Parking mat iwwer 400 Parkplazen, deen 2023 fäerdeg gëtt, gëtt barrierefräi ugebonnen. Fir de Fuerplangwiessel am Juni 2023 bitt Miersch dann eng méi komfortabel, modern an effizient Verbindung fir eis Clienten an oder aus der Stad. Goal, de Magasinn fir all Futtballfan op der Tëlee. Ëmmer méindes mam Topmatch vum Weekend, Highlights, Goaler. Mir bleiwe fir iech um Ball a suivéieren d'Lëtzebuerger Futtballaktualitéit. Goal! Ëmmer méindes um 8 direkt nom Journal an elo och op rtlplay.lu. D'Emissioun Goal gëtt Iech presentéiert vun der CMCM, Är Gesondheetsmutuelle. D'Lea Mauer an de Gary Hauser sinn nik just privat en Team, mee och op der Rennstreck. De Mike Kettmann kläert eis op iwwert de Carbage Run, och als Schrottrallye bekannt. An de Ralph Schmit ass Béiersommelier a beweist eis säin Talent.